Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí onoráre arekkán hotá hoóir, añí abaró Teknafor uddecce rona di ebong Teknafor bibinno zagat murár bútore bibinno manúicoré luwai rakí thiañ foicá kúzer, prai 500or uore manúic bibinno murár bútore táibo, gañitte óla aní aníyore murár bútore golaiyore ekzonottú 25,000, 20,000, 30,000 thiañ kúzer de. Ekebare sássa news, sássa hóbor. Kintu hon murát raikké de, iyan añí hoi no fari. Tobe senabahinir loi ekkán allo zugazug óiye, ítara to ehón matro dec niyontron roiye, ítara rut gát or ma ki gorer, daitto palon gorer. Kintu murát modde ítara zaibor situation ekebare uottú order a foribo. Tobe zara Naf nodir gurat uçer, ítarattú dhahati gorí kiccú loi no, kiccú no raker, loi felar. Añí goto hali óite foijjonto nizor situation, nizor sóge ziyán dekí aiccí, fúni aiccí, ítara to asóle kissú no raké. Rohingya guri tákile ítarattu foketor mazé za kissú asé, somosto kissú loi felar, kiccú no raker. Goto haliya prai añára 23-24 zon Rohingyare añára nizera 300, 400, 500 eilla thiañ di diyore, ek foribaror mazé sair fañs zon asé, 500 di, arek zon háilla asé, ítara 200 di. Engori kissú BDR ottu hoi no fare, mane añára thiañ foicá di, ítara sur gorí aizé ki faijje. Kintu sobsaite boro ítara muloto kiyólla dóra hádde, haliya ziyán sóge dekkí, e hotágan óilde ekkebare sássa ziyán dekkí. Yián óilde ítara bizi buri hoós solle aiyér to, rudot uçíle mottor biza gora hoós sot deker. Dekíle mottor ítara Bormaiya de yián tar faiyó. Fat gorí ítarare BDR e dóri felar. Tohón BDR e dóri loi zargói. To goto haliya BDR e prai 30-40 zon Rohingya zubok fuain dóijje Nuahálittú. Iín añár sóge dehá. Nuahálittú dóri, añí onoráre Nuahálittú dóijje de, ze zagar mazé BDR raikké, yíanor uddú gufon añí video goijjí. Tóile eçe prai 20-30 zon raikké, unoré fotome bát tat diyé. Ratiya but ekkán bori, cúndor gorí but ekkán bori, Rohingya beggúnoré Feramfur diyé aiccé. Tóile Feramfur zehón diyé aiccé, Feramfurottú abar ki goijjé? Gaiththa ól fise fise giyé. Ói gaiththa hamaibólla bálai gorédde, zan basadde. Hoilla zan basadde, zulumor uore zulum gorér. Tohón gaiththa óle zai, ar tuáñra añára zan basaitó aiccí, yián hoi arekkán budot tuli, aste gorí Bangladecor mura bútore aní golai félaiye. Tóile mura bútore aní golai ekzonottú 30,000, 20,000 thiañ kúzer. Ei óilde bazi zulum solédde bortomane Rohingya unor uore. Ehón ei muhúrte proyozon óilde Rohingya zun uçér, unoré añí sóge dekídde, ítarattú Bangladeci ezzo sentar, Bangladeci uggúa gensi, Bangladeci uggúa fen. Zudi ítara buçur gorí uçí mottor fori felaile, ítarare ar Rohingya de yián tar fa no zar. Zudi fat gorí ítara kulot aiccé, zudi Bangladecor fen, Bangladecor sat ba Bangladecor sendal fori felaile, ítara Rohingya noó, toi tar dekí ói kemfottú saitó aiccé, noóitoba Tennafottú, Zadimurattú, bibinno elakattú Rohingya uçér hoór ín saitó aiccé, de eilla tar. Kintu itarar foronor mazé beggín Rohingya hoór. Buzonot aiccé de onoráttu, uitará taiyér dunottú gaa mazé asé de ín Rohingya hoór. Hoór, Rohingya hoór dekíbar sáñte sáñte unte Bormattú aiccé yián tar far. Tóile añí kissú fuaindóre haliyó cíkai di, tuáñra taratari uçí motto, tuáñrar attiyo sozon zara kemfot asé ba tuáñrare bairái loito aiyér, tuáñra ítarare hoó, tuáñralla fen, sat ba gensi loiyóre aibólla. Fat gorí tuáñra zudi ADR hoór ín fori felaile, tóile ar BDR ó tar no far, ADR maincó dhahaitó óile ó tar no far, tuáñrar ADR buli tar. En hoi bos hoekzonore cíkai di, to bazi ól, baf ól, ehón ei muhúrte taráttu hoóror proyozon, hánar proyozon, garí bárar proyozon, añí nizor sóge dekídde. Añí Mahbubul Alom Minar hoóidde, añí beinne abar bair óiyi, añí somudror hañsa hañsa ekkebare fura Teknaf gúri, añí abar kemfor endi sára din félai raitor zetóta bazok añí aiccúm de. To muloto onoráre hotágan hoóir, zanair, zará añár loi zugazug goríban, beci hotá no hoiban, beci hotá hoibar cómoi nái, ei muhúrte taráre basaibár cómoi. Añár nambár ó diya asé, onorá onékottu añár nambár nái, abar onéke tuwai no fare, añí nambár ó di dir, 01815012164, abar hoi 01815012164, ibá añár nambár. Ibá añár WhatsApp nambár, onorá honó hotá baf dite sailé baçi baçi gorí añár WhatsApp ot di fariban. Haron añáttu cómoi nái din fúnibolla, sorbocco 10 sekend, 15 sekend hotá diban, ó manúicor obosta kúbi háraf. Ar honnán to ki lac asé, yián ó saiyum, zeçé faiyum, incállah dafon goraiyum. Dafon gorai gorai gúri goraiyum. Ar añí onoráre ziyán proyozoniyo hotá hoiyí, yián ehón beci guruttofurno.